Yo amegã, aleke wozɔ va Ʋenyigba TV dzi? Ɛɛ, mezɔ le mia ŋu. Aleke woyɔna wòe? Nye ŋkɔe nye Godwin Agbovi Lot. Akpe, Ghana vi dzidzi nènye ɖe? Ɛɛ, Ghana vi menye. Ke enye ke ne eh, former president John Mahama be yeana economy na run 24 hours ye Bawumia hã be ne Ghana card le asiwòa, ate va ƒle ʋu on credit kple Ghana card. Woƒe ame evea ɖee eka ɖe be nya nyui gblɔm wolea? Ɛɛ, dukplɔla xoxo John Dramani Mahama la, wonya ma it can be possible. Enue na ta it can be possible la, ne wobe eh, woa run system twice la, maybe ame ɖe dogo le secondary school or university mekpɔ dɔ ne woawɔ. Eta na wobe ne woa run eh, system twice la, ame ma le aƒeme la dogo le university la, ata kpɔ dɔ awɔ through that eh, eh, shifting. Se amee gbɔgblɔm be star yi ke nye eh, Ba, Bawumia gbɔgblɔm be star. Vice president. Vice president gbɔgblɔm be star. Ne Ghana card le asi atakɔe kɔ yi le ʋudzraƒe alo atakɔe kɔ yi le eh, ame ɖewo company ava yi ƒle nu without paying la, enye ma I'm not sure about that thing. Enu ye na ta nye mele sure nye be nye mata ɖo company fiɛ ame ɖe ava gbɔnye agblɔ be o eh, Ghana card le esi ta ye va ne yeaƒle ʋu. Meganɔ possible be ye va ne yeaƒle ʋu le nye office yi ke mekɔ ga le asi alo naneke mele asi o. Ne ele Ghana card kɔm vɛ ne maxɔe kɔ da anyi, next time ne wòva yi kpɔ ga ne wòatsɔ akɔ va gbɔnye ne maxɔ eh, ne wòava xɔ wo Ghana card ne wòatsɔ nye nye ʋu gan ma alo ale kɔ be yeawɔe o. Ahan nya ma. Nɔvie be vice president alakpa dam wole alo? Truly la, ne mi va reality la, alakpa dam wole because enya ma mate anɔ possible be ne Ghana card le asiwò akɔe kɔ yi ava yi ƒle naneke o. Ese gɔmea? Ahan. Ta ebe eh, former president John Dramani Mahama tɔa ate anɔ possible. Nukae ŋkee nàte atɔ ati be ye ŋta wòanɔ possible ɖa? Enui na ta mate tɔ ati be anɔ possible la, inye be nuka? Ne medo go le suku, fifi la nye medo go le secondary school, nye mekpɔ dɔ aɖeke wɔwɔ haɖeke o gake godogodo meyina amewo be gbɔ ava yi kpɔ le wobe ŋuti woanam chop money Ahan, gake menye everyday ye menɔ vavam o. Si nɔ be nɔ run, nɔ run amewo ava dɔme tso ŋdi ʋu woaƒo le six fienyi me nɔ akpa na ame bubuwo ne woava la, ate anɔ possible be nye mata kpɔ dɔ le gama ayi. Ne meyi gama la, ne wogbɔgblɔ nu be star eh, ne meyi me apply ye wobe wotsɔm la, mava wɔ night la, eganɔ possible be o edɔ Bawomi so ga mɔ xɔ gbɔ awɔ zã ta maybe nye mata kpɔ gome le ezã ta. Ne ame ɖe kpɔ gome le wɔ toto ta nye mata kpɔ do e, gome le ezã ta. Ahan mana ta be ata nɔ possible be enu ma ata va me. Ahan. Ok, akpe gbogbo. Yo. Aleke wozɔ va Ʋenyigba TV dzi? Yo, akpe. Aleke woyɔna ŋutɔe? Aleke woyɔna be Vincent. Ok, akpe. Ee, play koa former president John Dramani Mahama ebe yinana ge ya run economy 24 hours kple vice president eh, Bawumia alo Baumudu Bawumia ebe yi hã ne eva la yinana ge ne Ghana card le asiwòa ale be ate va ƒle ʋu free anɔ fie he vivivi ɖe woƒe ame evee ɖe ne de ŋkume wo katã nyateƒe alo alakpae. Eyo akpe. Eh, magblɔ kpɔe ko be eh, ame akpa eve yawoa, wonye eh, ame yi ke wo le Ghana dukɔ, matsɔ be former president ekplɔ duɔ kpɔ hafi eh, Moha, eh, Dr. Mohamedu Bawumia ye hã eh, enye vice ne eh, current president efie. Ke nye magblɔ be nya gblɔ katã wole fia eh, wonye nu sesẽ gake magblɔ kpɔe ko le me be eke nye mekpɔ be ɖewohĩ ate anɔ possible le me nye be eh, ekpɔ be Mahamatɔ ke gblɔm wole ahe dɔwɔwɔ akɔ va dukɔ me elabe ame ɖe lia ele aƒeme ɖe mele dɔ aɖeke wɔm o ke wole 24 hours ma va ne ma ele nu ka wɔm o ayi ke ne ame ɖe va aƒeme koa ame yi hã mekpɔ dɔ aɖeke o ke yi hã gayi dɔ me ke viwo nu ka ame sia ame le dɔ me yim aduadu ke nane le kotoku me va na ame sia ame mekpɔ be anyo ake eh, former eh, eh, nu ya Vice president. tɔ ke gblɔm wole eh, ame ɖe kɔ Ghana card yi wova xɔ ga wova xɔ ʋu wova le kuku ɖɔm anyi kɔ ekɔ ʋuɔ kɔ si dzoe kutɔtɔwo ko enya sɔŋ ko gava nɔ ali Ghana card keke míatsɔe kɔ va xɔ ʋu Enya ka- eh, maybe I don't think it will be possible but it's a policy maybe they can do it so that's why he is saying it. Nɔvia mexɔ vice president dzi se alo aleke? Oh, mexɔ dzi se, mexɔ dzi se ba anya le wo gbe I don't think it will be possible. You can't think far. Yes, I can think. Akpe. You're welcome.